¿Te has preguntado por qué los gatos se vuelven locos a las 3 a.m.? La respuesta es más interesante de lo que piensas. En los próximos segundos descubrirás la razón detrás de este comportamiento felino. Los gatos son naturalmente nocturnos. En la naturaleza, cazan sobre todo de noche. Esa es una pista importante. Tu gato podría estar siguiendo su instinto de caza. Pero hay más. También puede ser un intento de llamar tu atención. O quizás simplemente están desbordando energía acumulada. Proveerles juguetes interactivos puede ayudar a reducir esta hiperactividad. Recuerda, un gato cansado es un gato feliz y tranquilo. Sorprendente, ¿verdad? Dale me gusta si encontraste esta información útil. Suscríbete para aprender más datos curiosos sobre tus mascotas y otras cosas curiosas o raras.